sadlang aparman state government alam chak kachipi. Ingdeng trokebra kithom KSA mahang kethegari katalonji aphan kachisi. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangpen Bangkre kithom atumaphan executive members kepe. Chinthong Ronghang High School near Denarong Town under Numati constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 70025 The Niswar Theron, Headmaster of Chinthong Ronghang High School. Kardom pinya Adap Abirta long penili sami mirin hansepi pinya Abirtang ton pencet hanam senang. Higher secondary asad lang along First Division ki undun anim sopimar anparta letter marks kelonga risoto mapan Birta kimi. Kinang sa Abirta arjuik tha state government penon hedjong ke paklang pon Abirta laki higher secondary asad lang along First Division ang deng ki undun anim sopimar anparta letter marks kelong don arisoto mapan ison Birta kimi ke klangdo. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma penon hedjong ke pangklang pon Abirta laki Higher secondary asad lang along First Division ki undun anim sopimar lapen letter marks kilong don arisoto mapan scooty ke pajir ponji alam chak pangdak pon. Birta tengke Ma Durga Puja adungaray malom ki pi ke pajir ponji alam do. Uthot kinang soda Birta arju ikha. Tok langa ke ingka mapan thedung RDP ponsi Higher secondary asad lang along ke cheng siang deng mate First Division ki undun anim somara tumapan scooty pi pajir pon po. Lanchot kali halapu Higher secondary asad lang along letter marks kilong don ariso atumapan abangta state government pen scooty ke pajir ponji alamchak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tangdak pon. Birta tengkit non nang keleji Ma Durga Puja adung aray malom si bangso alamchak papling pon po. Bonta higher secondary asad lang along letter marks kilong ariso atumbek ningji. Lapen halapu nimso pimaratum abangta First Division ang deng kipun dun vek atum nangji. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Non nang keleji jakong ni pai inquiry siar ni Lamding Road KSA atumpen ingdeng trok kebra ke thom Karbi lo charlia song mahang ke thekani ke chok langkung habe memorial town hall along katalon ponji aphan kachisik chedang pon. Kedamtang pharu krisir kebra phokebra sirkep aningkan pen Karbi lo charlia song amahang nang thek det pen Karbi Anglong arat ahir jumi ning ka chithe pen pining surihini ra ingkora hini an ingdeng trok kebra ke thom Karbi lo charlia song mahang ke thegarni talon long po. Lasi bangso Karbi lo charlia song mahang ke thegarni ka talon ji arni Karbi solang do arata hirjo me nang ki pidun ke nang sot. Bangso mahang ke thek talon RD nang ki pidun ji aphan along Alohiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphansi chopha ponlo. Pha bangke non ke bangji taring koi rai la so cheklo enam diglo ala so arni bangke Karbi lo charlia song mahang ke thegani 63rd birth anniversary la so celebration doji la bangke langkung habe ta auditorium hall long sinitung Karbi lo charlia song pen pininge pathipon pini langlo pulute 1959 pen Karbi lo charlia song amhang nang theglo Karbi solang doarat Karbi akhay tum la so song han kacheng hon la so song ban kai ke herjume do joini si pinian ke 63rd birth anniversary pinian ke tum celebrate longko son si la soarni sitame Karbi arat ang sitame la soarni la so occasion me sen pen pachungi phan anu tin sitame herjume blessings pitha bosini tum pinina tuma athengo ninjeng tum Karbi lo charlia song mate KSA aphur ki mo kachini ne pen jok pin nanga natum KSA aphan kang nek me alam arjan lapen ke tok dolo bonta KSA aphur ki mo chini polote la hai tok te de ta hai pusi KSA mai phu Thomson rong pi pen ningche pon na tum ke KSA aphur ki mo chini pe me posi la ke la half knowledge pe na joni si la dhek tum mange la hai committee ka do weta se mar pon lo alang tum chini pe me ingsai pe me nangji pusine pung tum pini
isi bangke thek reset tum sitame thek reset tum sitame koso kesi sa hok ma jong dakai heda pini koso kesi si jong dakai ni busini pungtung jong daklo pulote kesi ge amu pu chipu thai belo athe ahok pet kesi conference penang thun wangjir le lang lo pulote kesi ge sibat sita angkong nani kaciton te pen kumani sengda mongwong pen aha kesi cuman det hala bangke hala panta kroidet hala bangke chok chidi. News report Karbing Long Live. Karbing Long Autonomous Council ang kang kachari ponji apan Dr. Tuliram Rong hanga hin pen CEM ang hoy ing ni pondet pen api kedam tang jakhong ni phai Craser Keper ni puthot Karbing Long Autonomous Council Executive Member sang hoy bangkre ki thoma phan pek ponsi amethang ang hoy paching ni pon renti Bangso team Karbi Anglong arlo mate Karbi Anglong Autonomous Council kang niponji aphan pura EMR pu ke pekpon bangkre ke thoma tumlake MSc Richard Togbi MSc Rite Singh hi MSc Lunsing Teron MSc Kangbura Kiling MSc Madhuram Lekthe MSc Billy Mohan Khaklari MSc Mukut Mahanta MSc Surjo Rongphar MSc Dioping Maslai MSc Prabhat Chandra Taro MSc Mongol Singh Timung MSc Rina Terang Pilapen MSc Amar Singh Tiso lakadok we bangkre ke thoma tumaphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen amethang ang hoy paching ni bonlo bangso aphi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang hinpen pherangke thingno kaning che pona tengke pini abangke bangkre ke thoma MSc aphan EMR pu pek ponlo sedamini litum kamatha bangke non bangke thoma tuma phan EMR pu ke pek ponja phan si chingwai pon bomlo pusi CEM Ronghang pen ningje pon Verse 21 Lapen ke kargama Autonomous Council Rules 19.1 Kelas hoteng kan sini itu IM arpu bangke pinjim Borno pan pathai si Borno bang itu pan nan yellow Lapen Borno along pathai kan kami Constitution along around the power article 164 teng kan Council of Minister kalau dah aja paraya teng kan Council of Minister mana Chief Minister Paso clearance long jet na pi. Gono pang itong pan sen na pi ko. Tapos ije pa si motivation plan ko. Bangkre ke thong pan bangkre ki phai ke bangkre pi. Sa bangkre thong mong pan ke. Morsing chun dolo. Morsing tiso dolo. Sing chon dolo. Details pi dolo. Lapen ke Richard Tog pi dolo. Romason Totaro dolo. Kamura Kiling dolo. Rina Terang pi dolo. Mungkin kerja dulu di mohon khatari dulu, lapen mohon tu sampai Rina Terang, lapen dia fing maslai. Bangun pepen bangkret ham, isi dolang lapen kian itu kalau bilang tu mas konsultan, isi cukup aja, dah expansion lapan, ia expansion buat ke, cancel pandapi lapen dia, bodolan territorial konsul pandapi lapen kalau bilang tu mas konsultan kami cukup aja lo bilang te isi lo konten, aja lo bilang te itu masih government pakai po as per constitution KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang nang kang khon pena joksi nili EM ang hoy ing nilonglo lapen alang lia jara sai kamle nang pisatame nili ke Charlie Dunja phansi chesik ding lupusi EM Richard Togbi pen ningje pon prangsi nili akiru kipi alam the bangla hello itum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma apen Assam BJP President Babes Kolita apen tum kaching hong nai dynamic leader Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang ahirzume akang hon pena joksi pinilili first term ahut ke longun de los non second term ahut nilifan EM nang kipipon apot ninga klong pen lapen duar baguri rat hoi pen se akiru pilo Nilipana jara sai ka mabangle nang pi setame nilike dengpon po non long inkoira tro BJP ke hayang bongpen niliphan EM nang kangwai pona banghenlo ke thin nailo la supena jok nilira phan chelang pon long po busi EM Lunsing Teron ningje aprangsi ke nili noneli tu CEM Dr. Tuliram Ronghang sar pasi churu po ke damtang 2017
hala so huta lang lining kan thom aphan nilipan em nang pon lo hala so ta ke hai bang ke 24 sita non bang 26 ang bang ta puthot nilipan em nang na pon la si alang lipan mane nili ninga klong mate mohamaya rat hoi pen alang lipan joro lo kemba tha ke du sita non nang le to malong nang than thelo la bang ke mane non em nang pon det nilia mohamaya rat phan chelang pon long pu hala bang si ning kang sam ke the nai bang ke Nilipan CM rong hang pen kopia sai kama nang ke peka bangke nili chudeng dun po lapen ke thek the do ana bangke nang than pon bom pu pusi em rite sing hi pen ani chepat he pon se nilipan ka du we nang cherap nang chinghon I hear zume ke do ana tuma phanta nilihin pen choroi klo ninga klong pen lapen e tum karbing long autonomous council CM nili tuma phan karbing long ara tuma phan towar ke me paklang ponangji claim ponangji kupisi kam claim lapen ki mesenji aphan nitom phan so responsibility nang epipot nili alangli phan nomati homosti kadu we arat pen alangli phan ta ilitu make hoy dak CM tuliram rong hang alangli ko pi man nang pin khat pon le nang pin khat ateng pin si claim pon po EM ang hoy ke pekta nga tengpen EM Richard tok bia phan education EM retazing hi phan water resources EM lunsing teron phan irrigation PNRD lapen sericulture EM kangbura kiling phan cooperation town and country planning lapen town committee affairs EM madhuram lekthe phan fishery handloom and textile lapen adult education EM Billy Mohan Khaklari phan food and civil supply and consumer affairs lapen transport EM Mukut Mahanta phan DRDA printing and stationery lapen legal metrology EM Surjorong Paraphan Health and Family Welfare Art and Culture lapen Information and Public Relation EM Dioping Maslaya Phan Animal Husbandry and Veterinary lapen Dairy Development EM Prabhachandra Taro Aphan Soil Conservation lapen Industries and Commerce EM Mongol Singh Timong Aphan PHE Archaeology lapen Museum EM Rinate Rangpi Aphan Social Welfare and ICDS lapen Library lapen EM Amar Singh Tiso Aphan Agriculture Land Revenue and Land Reforms lapen excise asai kam si pek ponlo la song bong kaprek asai kam EM aphan ke pek pon pe ke do ana bangke CM Dr. Tuliram rong hangari deng si chibi ponlo News report long sodaring ti Karbiang long live Kedam tang suri hinira ingkoya ningkana hut theso rong hang arong pwa rong along bang thek thek the atum pen bang trok adai ka we karbiari so tuma phan apran karmut det adim along kedam tang jakhong ni phai krisir ke parni lakhai ingkoi bai thalang so MLA rup sing teron hin pen chiki molong ek ke somponji aphan adim along an kahumri dam hut kopili VDC chairman barim honsing terang chetong dun halabang so hut kopai kelang no pen apran kida matum karitang budha ronghang karitang dhansing ronghang karitang longki be karitang babu ronghang karitang goneswa ronghang karitang babu sing ronghang atum hello la pen MLA rup sing teron pen karitang atum aphan chiki mo sai setami dengpon la pen mo official process ke choklo pulote la karitang bang chok amen pen inut sikalak pho an longpon jiputa pangdak pon la pentong se kot pen la bangso kithia di malong chiki molong e kaselam ponji aphan lak ke batangka ke paje ponji aphan pangdak pon non puthot MLA rup sing teron pen kaningje ponalam the arju pon sinang teso roharong penili tunggu tong abang ke si kacuki muar ni lo la bang ke pini peningkan korenya pra pinya padat bang kok abang pu abang ke dana masuk ke dalam posisi pini bang ke kan koreni pleng kan koreni ke pleng ani dak tong lo la langsung apan kacuki mu lo la langsung apan ko ansute jome pan be langsung ke tu thak ke be panta itu anak mata codom lo apa ni sontak thaga ke pu ke tu kok lam thike mo phi antar so anglong ri bang ke du abeda nang proposal na mata jodom apa sila so memorial pak ansu sen kan bang tera chuku mu du re pa da tim sia desa memorial park so ni tu pi ma se ting ba rong se so kata la se ni local area aphan pa si dang non ko ke chenga ko ke lak ke me le pipo pa long le ta do lo no lang sar lo asi non prabin pen pan sun sun itu le pen kam ke cheng ka le boy pon ko si tu nak ka le
Keroni pen Mohanteron Karbiang Long Live Tang te pini prime time Abirta ke lapuan si kang toniklo